Tuhia ki te rangi, tuhia ki te papa, tuhia ki te ngākau o ngā tangata, ko te mea nui ko te aroha. Tihei mauri ora. Mauri ora. Kia ora e te whanau, ko eke mai nei ki tēnei huihuinga, ki te kōrero i ngā kōrero, ka nui te mihi, ka nui te aroha, mō tō koutou kaha ki te aro mai ki te hāpai i ngā tikanga e pā ana ki tēnei hui, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ko Takitimu te waka, Ko Ruahine te maunga, Ko Makaretu te awa, Ko tōku pepeha e, Ko Ngāti Kahungunu te iwi. Ko Ngai Te Rangi Tātahu te hapū, ko Rākau Tātahi te marae. Ko Peri Broughton tōku ingoa e. Ko Logie Broughton tōku ingoa e. Ko Hudson Broughton tōku ingoa e. Auē! Ā, nō reira e te whānau, ā, nei rā te mihi e reri kau ana mai tōku whānau ki a koutou e whakarongo mai nei, ā, ki a, ki a mātou nei. Ā, nōku te maringi nui te noho i waenganui i a koutou mō tēnei kaupapa o Matariki me te, ā, hauora. Ā, kei te mihi atu ki a koe e te tuakana, ā, te Umuariki mō tēnei kaupapa, mō te hunga e pīkoko ana ki te, ā, tūhonohono atu, ā, ki, ki ngā whakaaro mahi, ā, Māori, me ngā mahi Māori, ā, nei rā te mihi ki a kau, ki a koe. Ā, ki a koutou hoki, ā, kei te mihi atu ki a koutou, me ō koutou wāhi tapu, ā, maunga tapu, awa tapu, ā, Āe, tēnā, tēnā tātou. Um, kei Piripaini mātou e noho ana, kei te Pāpaka a Māui, um, hoi anō, nui te mihi, nui te aroha ki a koutou. Um, yeah, it's awesome to, to be in this kaupapa with you all here. Uh, we live in Australia, in Brisbane, and this is my two Mozzie babies. Uh, ko Logan tēnei, uh, ko Hudson tēnei, um, both are uh, part of the iwi of Ngai Mozzie, um, nā te mea he uh, no Ahitereiria te māmā, um, so fair dinkum is, the, is mum. Um, hoi anō, he mea nui ki te tēnei mea te herenga Māori mā, tā, mā mātou nei. Uh, and it's awesome to be a part of this and to uh, be reminded to look after our bodies and to learn new concepts around um, matariki. Um, and I'm really excited to be on this kaupapa. Uh, nō reira, uh, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia ora.